Hey, welcome to Ramau. Hai guys, ketemu lagi dengan gue Ramau dan gue ditemani teman gue yaitu Udah. ya, kali ini gue ingin mencoba ya, itu permainan gato. Kalian pasti tahu ya yang suka horor ya. Ya, ini adalah Ouija ya. Apaan Ouija ya? Dan gue minta maaf kalau yang kemarin video 10 bulan yang lalu nggak salah ya, 10 bulan yang lalu gue bermain Ouija menggunakan bahasa Inggris ya. Saya minta maaf sekali lagi ya. Oke. Dan sekarang pakai bahasa Arab. bahasa Indonesia ini. Ya, sekarang kita main di pos. Ayo sekarang kita main Ouija ke pos. Ya, main Ouija. Ayo. Let's go. Bro, kesini. Salah arah Kamar. lah. Waduh. Ayo. Menuju kos dulu ya. Ush. Gak ada orang. Nggak bisa bro. Nggak bisa. Hati-hati bang, woi. Anjay. Let's go. Ada orang bos. Kalian pasti tahu ya di sini ya. Oke nih. Hmm? Awas. Yuk. Kalian pasti tahu yang daerah rumahnya dekat-dekat Ian Kediri ini ya. Ayo kita masuk kos. Yuk. Salah. Hati-hati bro. Nah, ini adalah kos gue untuk kuliah. Nggak nyambung. Salah. Oke, maaf. Salah bro. Oke. Sekarang kita mulai main Ouija. Ayo mulai. Tangan tuh ya. Spirit, apa kamu di sini? Spirit, apa kamu di sini? Spirit, apa kamu di sini? Tolong jawab. Biasanya ini rotok suwi. Ya guys, sekarang ini main Ouija ya. Spirit, apa kamu di sini? Ya, tangani biasa ya. Spirit, apa kamu di sini? Tolong jawab. Jika kamu di sini, tolong jawab.
tolong jawab. Spirit apa kamu di sini? Iki panjenengan lak wis tenan. Saiki rasakno ya. Tak cono rasakno. Spirit, tolong jawab. Apa kamu di sini? Spirit apa kamu di sini? Tolong jawab kami. Kamu rasanya beda, ngerti kan maksudku? Yud. Enggak. Nah, ngerti tuh. Spirit, tolong jawab. Apa kamu di sini? Itu biasa ya. Aku enggak. Oh iya, kontak yes no. Dia kan sini kan sana yes karono kan ini. Oh ya guys, saya maaf loh Pak, nulis si yes sama no di sini. Bentar, ini tadi bukan kamu yang? Enggak aku. Beneran? Enggak aku tenan. Oke. Enggak beneran. Merinding sih. Kenceng banget merinding. Guys ya, kita merinding ya. Ini beneran guys ya. Ini enggak gue ya. Enggak aku itu. Tadi juga bukan aku santai. Santai ya. Santai tadi. Oke. Duh, sumpah. Semua bro, dari sini merinding. Beneran ya. Merinding. Guys ya. Tadi gue juga rasa merinding ya. Gue tadi coba ya. Kalian nanti bisa lihat sendiri ya. Gue coba lepas tangan tadi ya. Ya. Kan ngerti ya dia tadi. Bener. Ya beneran. Ya itu suruh rasain kamu gimana nanti penyentuh itu. Beda nggak ada apa rekayasa. Ya. Coba lanjut oke. Kita coba tanya yang lain, oke? Oke, kian aja ya. Bismillah. Spirit apa kamu di sini? Tolong jawab kami. Oke. Nanti kalau anu itu apa? Wis ikutin. Siapa namamu? Tolong jawab siapa namamu di sini. Ya. Puternya. Kita mulai. Kita harus memutarkan Oija ini sebanyak 3 kali. Keyboard Oija. Oke. Kita mutar sini. Oh. Spirit, apakah kamu di sini? Kok enak kata. Kok enak itu. Belum ada guys ya. Jika ada di sekeliling kami, tolong jawab. Apakah kamu di sini? Tolong siapa jawab. Siapa namamu? Apanya corona lanjut aja deh. Sana pin moro dewi ning ndi? Ada ning ndi? Langsung moro nih. M terus lanjutkan. M tolong lanjutkan. Oke, biasa teman guys. Wangel poso-poso nih jin, gak ngerti aku maksudnya apa. Apakah itu U? Tolong perjelas kami. Tolong jawab.
Oke, enggak jawab. Oh, oke. Oke, semua. Apa kamu laki-laki atau perempuan? Tolong jawab. Wis coba demek biasa itu. Biasa. Nanti wis demek ya wis gak apa. Ada yang ngikuti sing jawab tidak. Aku teko lagi. Apa kamu laki-laki? Tidak. Apa kamu perempuan? Apa kamu perempuan? Tolong jawab kami. Apa kamu sebangsa jin? Apa? Aku ya gak kena kondur, gak kena. Aku enggak. Paling video ini gak ngerti aku enggak. Yang ketemu. Jangan tahu. Tolong jawab. Cepat. Enggak aku tenan. Oke. Enggak beneran. Guys ya, kita merinding ya. Ini bener guys ya. Ini gak aku ya. Nah, enggak aku ini. Aku mau Santai. santai ya. Santai. Jam sekali.